Рӕстӕг згъоры. Нӕ фӕстаг эфир цыма ӕрӕджы уыди, афтӕ мӕм фӕкаст. Ӕцӕгдзинадӕй та авд боны цӕстыфӕныкъуылдау агӕпп ластой. Рӕстӕгӕн бауромӕн нӕй, уайтагъд нӕ бон у царды аивдӕрмӕ хуыздӕр минуттӕ зӕрдыл бадарын. Ӕз не сфӕлдыстадон къордимӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй уын не рмӕджытӕ цымыдисагдӕр уой, ууыл. Уӕ изӕр хорз! Нӕ республикӕйы мадӕлон ӕвзагӕн фылдӕр аргъ кӕнын кӕй райдыдтой, уый дызӕрдыггаг никӕмӕн у. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны охыл алы аз дӕр саразӕм алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Уӕвгӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ майы сбӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзаджы бон, февралы та мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон. Ӕмӕ уым ӕвзӕрӕй ницы ис. Уӕлдай хатт ма нын фадат вӕййы не взаг парахатдӕр кӕныны мадзӕлттыл ӕрныхас кӕнын. Афтӕ Дыгуры районы культурӕйы галуаны ӕрӕджы уыди мадӕлон ӕвзаджы конкурс. Хуымӕтӕг ерыс нӕу, цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕтӕй, уый та нын радзурдзӕн нӕ уазӕг, патриотон клуб Фыдыбӕстӕйы разамонӕг Хъарданты Тимур. Йемӕ ма ӕрбацыдис уӕдӕ ӕрыгон лӕппу дӕр, уый у Чертыхъоты Марик, конкурсы архайӕг. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕцӕгдӕр Тимур ацы конкурстӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй сты пайда. Уӕдӕ дзы куыд ахуырдзаутӕ дӕр, куыд хистӕр кары адӕм дӕр цавӕрдӕр фӕлтӕрддзинад дзы райсынц сӕхицӕн. Радзур ма нын, куыд цыдис? Хуарз ма еу хатт аци конкурстӕ пайда ӕнцӕ куд ӕвзаг зонунмӕ, уотӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзей дӕр базонунцӕ, еци ахургӕнгутӕ дӕр ӕндӕра еуӕй-еу ахургӕнгутӕ гъӕути районти фӕккосунцӕ, изол дӕр ба нӕ зонунцӕ. Ма нӕ фӕстаг конкурси еугур республики районтӕмӕ дӕр фӕдздзурдта, ма нӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ. Ӕма нӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, ӕндӕр хузей ма еугур дуйнеуон мадтӕлти ӕвзагӕй ма раздӕр уотӕ кӕниан ӕма ирон-дигорон ӕвзӕгтӕ урсаг дӕр райдӕдта, нур ба уотӕ искодта ма сувӕллон зӕгъдзиан ӕндӕр адӕмихӕттитӕй ӕй, уӕд ӕхе ӕвзӕгтӕ ма куд ӕй фӕндадтайдӕ ирон-дигорон уой ма рартастайдӕ, гъе уотӕ. Ема бабӕй нӕхе ирон сувӕллӕнттӕ ка нцӕ, етӕ бабӕй уруссаг ӕви ӕндӕр хузи ма нӕмӕ уотӕ адтӕй ӕма балхъайрагау дӕр, кӕсгонау дӕр сахур кодтонцӕ, ирон зӕгъдзиан лескени сувӕллӕнттӕ. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй архайдтой, дӕхӕдӕг дӕр мӕ загътай, алыхуызон адӕмыхӕттыты нӕ уыцы конкурсы. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ, фыццаг хатт нӕ цӕуы ӕхсӕзӕм хатт кӕд нӕ рӕдин уыд. Нӕ, фулдӕр цӕуй. Уой туххӕн ма фарстонцӕ ма ӕз ма мӕ кадӕр рафарста ма гъуди кӕнун райдайӕни нӕмӕ ка архайдта, етӕ ахур дӕр фӕцӕнцӕ уӕлдӕр ахуради кадӕртӕ бийнонтӕ дӕр саразтонцӕ ма хустӕн ӕркастӕн ма уортӕ дӕсӕймаг анзи дӕр нӕма архайдтонцӕ, уой размӕ дӕр ма дӕс анзи фулдӕр не нцӕуй ацидитӕ. Ӕмӕ дзы цы архайджытӕ уыдысты, уыдон ма ныртӕккӕ фендзыстӕм нӕ сюжетӕй дӕр, фӕлӕ уымӕй размӕ уал аныхас кӕнӕм. Германы ӕндӕр адӕмыхӕттыты цы ахуырдзаутӕ, уыйадыл архайджытӕ уыдысты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр ногдзинад сын нӕ уыди, уый? Германӕн дӕр адӕмыхатт. Нӕуӕгдзийнадӕ си не адтӕй, ма кадӕртӕми райгурдӕнцӕ, ма сӕ маддӕлон ӕвзаг зудтонцӕ, кенӕдта ин ӕзтонцӕ, ма син нур ба ӕндзӕвгӕ ести ахургӕнгӕ адтӕй, ма хецийди. Е нур дин зӕгъдзӕнӕн, уӕхӕн ӕвзӕгтӕ нӕма адтӕй, ма зин ци кӕнай, курдтагау нӕма адтӕй, цигайнагау дзурдтонцӕ, аллихузи е нур фӕсхонхи еци гурдзиаг, армайнаг, азербайджайнагау дӕр нӕма радзурдтонцӕ, фал дин ку зӕгъун, кӕцидӕр ӕвзӕгтӕбӕл ба сувӕллӕнттӕн некӕд байаргъудтонцӕ сӕ маддӕлон ӕвзаг, фал уотӕ Иристони райгурдӕнцӕ, фал уӕддӕр кӕд нӕ зудтонцӕ си кадӕртӕ, уӕддӕр син ахургӕнгӕ адтӕй. Сӕ ахургӕнгутӕн сӕ цӕрӕнбон берӕ уод, хъӕбӕр нӕ байархайдтонцӕ исаразун еуӕй, фал сувӕллӕнттӕбӕл байархайун ба етӕ алли бон дӕр сӕхцетӕ фӕунцӕ скъолай. Уӕдӕ нӕ архайӕг абон нӕ фарсмӕ ис. Марик, тынг цымыдисаг нын у, куы радзурис, дӕ ныфс куыд бахастай ацы конкурсмӕ, уый? Мӕ ныфс мӕхӕ куыд уын ӕй зӕгъон, ахуыргӕнӕг мын загъта, нӕхи дам бацӕттӕ кӕнӕм уыцы конкурсмӕ. Ӕз сабыргай райдыдтон цӕттӕ кӕнын мӕхи. Бацӕттӕ кодтон. Ма ацыдыстӕм ма. Фыццаг бынат райстон. Ныр федтай фыццаг бынат райста? Ма цал хатти райста, уый дӕр ма зӕгъай. Удта цӕхӕн ӕмдзӕвгитӕ сахур кодта? Ӕртӕ хатты дзы уыдтӕн ӕмӕ ӕртӕ хатты дӕр райстон фыццаг бынӕттӕ. Ӕмӕ куыд у, Марик, дӕумӕ гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ ахсын ӕнцон у ӕви цавӕрдӕр зындзинӕдты сӕрты хизыс? Ӕнцон нӕу, адӕймаг йӕхи куы нӕ цӕттӕ кӕна ӕмӕ ӕвзӕрӕй куы радзура, уӕд ахӕй дӕр райсдзӕн фыццаг бынат, фӕлӕ йӕхи дзӕбӕх куы бацӕттӕ кӕна, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн ма Тимур сахури фыццаг бынӕттыл Марик куыд зӕгъыс? О, сахурӕй ба е хуарзӕй. Дуккаг ӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕндӕр ӕртиккаг бунат дӕр устур фӕккӕсуй, а ба загъта фиццаг. Ма Ӕ маддӕлон ӕвзаг, куд ин зӕгъон, дигоронау Малити Георгий исахур кодта, аци хатт ба нин ци исахур кодта, еуей нӕ гъуди Малити Георгий тӕходуй. А, тӕходуй. Уый размӕ федок. Цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ бамбарой, цӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй хорз уаид, ӕрмӕгмӕ куы бакӕсиккам Дыгуры районы культурӕйы галуаны куыд цыдис ацы конкурс, уый. Уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕ. Нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бавдыстой мадӕлон ӕвзагӕй зонынӕй. Конкурс арӕзт ӕрцыди Дыгуры районы культурӕйы галуаны ӕмӕ сбастой мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бонимӕ. Зонадон ерыстӕ систы ӕрвылазон. Ныр ацыдысты ӕхсӕзӕм хатт. Фыццаг азты скъоладзаутӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты ӕрмӕст ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Фӕлӕ ныр конкурсы архайджытӕн фадат уыдис мадӕлон ӕвзагӕй уӕлдай равзарын ӕндӕр адӕмхӕттыты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ацы аз фыццаг хатт ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты дыууын авд ӕвзагыл. Се хсӕн англисаг, французаг, цигайнаг ӕмӕ курдаг ӕвзӕгтӕ. Конкурс сарӕзта патриотон клуб Фыдыбӕстӕйы сӕрдар Хъарданты Тимур. Аци бони рӕсугъд ӕмбурд ка скодта, кайбӕл байархайдта, ке зӕрди рӕфтудӕй, хеуонӕн хъӕбӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнӕн ӕгасемӕн дӕр. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ конкурсы архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фарон кӕд ӕхсай уыдысты, уӕд ацы аз та 100 баисты. Сывӕллӕттӕ сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Фӕлӕ сценӕмӕ рахизгӕйӕ кӕуылдӕрты уӕлахиз кодтой мидӕнкъарӕнтӕ. Чи тӕрсгӕ дзырдта, чи уӕндондӕрӕй. Хъӕбӕр берӕ архайгутӕ ӕрӕмбурд унцӕ, мадӕлон ӕвзагбӕл дзорунцӕ ӕмдзӕвгитӕ. Бацӕттӕ кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз, сӕ разамонгутӕ амонунцӕ се нцӕмӕй мадӕлон ӕвзаг иронх ма уа. Ма мах дӕр архайгутӕ ӕвдесӕнӕн, куд дзӕбӕх дзорунцӕ, куд архайунцӕ. Ма нӕ дигорон ӕвзаг дӕр ӕма иннӕ ӕвзӕгутӕ дӕр иронх куд нӕ уонцӕ, е уобӕл архайӕгӕн. Азӕй-азмӕ ерыстӕ хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕнынц. Раппӕлинаг у архайджыты цӕттӕдзинад дӕр. Ӕхсызгон ӕмӕ ахсджиаг у конкурс бирӕ адӕмхӕттыты минӕвӕртты кӕй ӕрбангом кодта, уыцы хъуыддаг. Как мы знаем, Россия Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы цӕры бирӕ нацитӕ, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуы арӕхдӕр аразын. Ӕрмӕст Дыгуры районы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр горӕтты ӕмӕ хъӕуты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзал у дӕнцӕгӕн хӕссинаг, уымӕн ӕмӕ уӕлдай нӕу, кӕй адӕмыхаттӕй дӕ, уый, мӕгуыр дӕ ӕви хъӕздыг, уый дӕр. Адӕм кӕрӕдзимӕ хъуамӕ ӕнгом кӕной. Тынг ӕхсызгон мын уыд, сабитӕ ӕмдзӕвгӕтӕ алыгъуызон ӕвзӕгтыл кӕй кастысты, уӕлдайдӕр та-иу сценӕмӕ сӕ национ уӕлӕдарӕсы кӕй рацыдысты, уый. Риана Одиджи ӕвдӕм къласы ахуырдзау у. Конкурсмӕ бацӕттӕ кодта йӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕйӕ йӕ уӕнгтӕ кӕнынц рогдӕр ӕмӕ дзы уӕларвон ӕнкъарӕнтӕ бацӕуы. Мадӕлон ӕвзагы бӕрӕгбоны фӕдыл архайын конкурсы. Бацӕттӕ кодтон дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы мӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ англисаг ӕвзагыл. Конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Ацы хъуыддаг скъоладзауты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ сӕ фӕнды ахӕм конкурстӕ арӕхдӕр куыд уой, уый. Кӕд искӕндзӕй фӕстаг иссола, фӕстаг нил кӕд никкӕндзӕй е рхуди. Цъӕх зӕлдӕбӕл мӕлуй хъӕрӕугуй. Сфӕлдыстадон ерыс саразджытӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой, иу ӕмӕ ма дыууӕ хатты кӕй нӕ бакӕсдзысты рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ, уымӕй. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Георгий Каштанов, сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Заманайы сюжет нын бацӕттӕ кодта нӕ сфӕлдыстадон къорды кусӕг ӕмӕ хорз уаид, куы ма мын радзуриккат, цымыдисаг мӕм цы фӕкасти, сӕхи национ уӕлӕдарӕсы дам уыдысты, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыдытӕ уӕм куыд фӕзынди? Ды куыд конкурсы? Ахуыргӕнгутӕн загътон, кӕд гӕнӕн ес, мӕхеуон мӕнӕ сувӕллӕнтти ма ци кадӕртӕн ӕма мӕнкъей ма адтӕнцӕ, уой муртӕ Юсупова, Еналдиева мӕнӕ Марики хӕццӕ еу скъоламӕ цӕунцӕ ӕма уже нӕмӕ цалдӕр анзи цӕунцӕ, фондз анзи размӕ дӕр нӕма архайдтонцӕ. Ма национ хъӕппӕлтӕ ци кодтонцӕ, кӕмӕн сӕ равгадтӕй етӕ. Ма дин ку зӕгъон, ну, хуарз, Хуцау фӕрци нин хуарз рауадӕй. Тимур, ды куыд зонӕм, афтӕмӕй тынг арӕх кусыс ахӕм конкурстыл, уыйадыл дӕхи хорз бацӕттӕ кӕныс, дӕ ахуырдзаутимӕ бӕрнон кусыс, хъӕуы йӕ зӕгъын, ӕмӕ дӕ цы разӕнгард кӕны? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕм цавӕрдӕр, цавӕрдӕр пъланмӕ гӕсгӕ цӕуыс? Маддӕлон ӕвзаг зонун гъӕуй, уой туххӕн ӕма нӕхе алантӕ алантӕ хонун, фал не взаг ку базонӕн, уӕд аландзийнадӕй дӕр нӕмӕ ци уодзӕнӕй, фал ӕвзаг зонун е хуарз ӕй, фал ку фӕззӕун националон идеи ба нӕмӕ гъӕуама уа Фидибӕсти устур тугъди ка тухта, еци иде. Ма мӕнӕ хенур хабар ӕрцубур ӕнцӕ темӕ еумӕнкъей деуай хуӕдӕрӕги Магкати Исрафил рамардӕй ма рохсаг хабар хастӕг ветеран адтӕй. Аци идибӕл дӕрдта еци дууӕ хабари хастӕг мӕмӕ сӕ дууӕ дӕр. Ма мӕнӕн Марик нин ку радзоридӕ дӕр бацудӕй еститӕмӕ, ӕ зӕрдӕмӕ куд фӕццудӕй? О, раст зӕгъыс, цӕгдӕр Марик. Ӕрдӕбон мӕ нӕ загъта Тимур, ома скиф-таланты кой дӕр скодта, зӕгъгӕ, нӕхи ирон хонӕм, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕцӕгирӕттӕ стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ зоны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи ирон хоны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Хъуамӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг зонай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвдисӕн нын ис мӕнӕ дӕ уӕлахиздзау дӕ. Ма раст зӕгъуй, дзурд-дзурди къахуй уой туххӕй ма мӕнӕ ку нӕма ӕрбацудан, уӕд бӕрӕг адтӕй ӕртӕмӕ си ну, уруссагау фӕдздзорунцӕ фулдӕр. Ай хӕццӕ ба гьенур мӕнӕ горӕтмӕ цудан ма Зӕгъун гъӕуй, айдагъ ӕмдзӕвгитӕ нӕ дзорй, фал кафгӕ дӕр хеуотӕ кафуй. Мурасати Дзераси хӕццӕ нӕмӕ фарӕ уотӕ ракафтонцӕ ма лӕугӕй син ӕрдзӕф кодтонцӕ. Кафунбӕл дӕр фиццаг бунӕттӕ райсуй, футболӕй дӕр хеуотӕ гъазуй, фал ӕ майданти ӕмбес ба уӕддӕр махмӕ рамулдта. Хорз уай дӕхӕдӕг сӕ куы радзурис, Марик, мӕнӕ демӕ сты дӕ майдантӕ ма радзур ма сӕ, кӕд сӕ райстай, стӕй цӕй тыххӕй? Ӕртӕмӕн дзы сты Дигорайы цы райстон, мӕнӕ конкурс чтецов фыццаг бынӕттӕ. Ай мын у Крымы йӕ райстон кафджытӕй. Радтой ма мын стод грамота почетный. Футбол дӕр дӕмӕ ес? Футбол мӕм и уый республиканский. Ам та мӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕцыдӕр дын дзы зынаргъдӕр уыдзӕн, ӕрдӕбон дӕр мӕ дзырдта. Ӕмӕ фылдӕр уӕддӕр де ргом кӕдӕм здахыс? Сфӕлдыстадмӕ, уыйадыл кафджытӕм ӕви уӕддӕр мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ? Кафджытӕм. Кафджытӕм гӕсгӕ? Маха. Бинонты дын исти ис ахӕм мӕнӕ ӕрзӕгъӕм сфӕлдыстадимӕ цард чи сбаста, уый? О. Чи? Мӕ мады фсымӕр. Дӕ мады фсымӕр, нӕ? Мӕ дӕ уый сразӕнгард кодта Кафджытӕм о гыццылӕй мын уый кодта мӕ мӕхӕдӕг ацыд. Тимур, ахӕм зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕдӕн бирӕ уыдзӕни? Бирӕ нӕ мӕнӕ Йесой туххӕй ма мӕнӕ куд цыдаун дзубандитӕ кодта, ма Марик айдагъ кафун ӕма ӕмдзӕвгитӕ нӕ дзоруй, фал хӕдзари дӕр хъӕбӕр косуй. Фонс дӕр дарунцӕ, уонӕй ба Иу гыццыл дӕр ӕппӕлӕн. Гъо, еци ӕхемӕ бӕх дӕр ес. Мӕнӕ косагӕ гъӕуккаг куд фӕууй, хъӕбӕр косагӕ ӕгъдау дӕр е уотӕ мӕнӕ ку рбацӕуидӕ, уӕд хестӕртӕн фестидӕ. Дӕхӕдӕг, Марик, цы федтай цымыдисагдӕр ӕз конкурсы? Дӕ зӕрдӕмӕ цы фылдӕр цы райстай? Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр райстон иннӕтӕн мӕнмӕ гӕсгӕ пример дӕттын, цӕмӕй уыдон дӕр цӕуой размӕ, ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг фылдӕр ахуыр кӕной. Дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ та цавӕр у? Конкурсы ке радзырдтай, Конкурсы дзырдтон 12 дзырды Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕ. Цавӕр Тимур ӕвзарынц ӕмдзӕвгӕтӕ фӕсивӕд? Се ргом куыд здахынц уӕддӕр кӕй сфӕлдыстадмӕ? Ма си аци конкурси уотӕ адтӕй хебарӕй син ӕй равардтон, ма аллихузи рартастонцӕ. Е нур мӕнӕ Малити Георгий рартаста, уӕхӕнттӕ си адтӕй ма Колити Виталий рартастонцӕ, Хохойти Энвер, Хохойти Федар, ес нӕмӕ финсгутӕ ма уони дибӕл фӕйди кӕунцӕ. Сувӕллӕнттӕ ахур, кӕмӕндӕр ахургӕнгутӕ рартасунцӕ, кадӕртӕ ба сӕхуӕдтӕ рартасунцӕ. Еу дин зӕгъдзиа, мӕнӕ зӕгӕхӕй ӕртасунцӕ. Тимур, дӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй куыстай куыд зонӕм, афтӕмӕй, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр де ргом аздӕхтай уыцы дӕсныйадмӕ? Ахуыргӕнӕги? О. Истори уарзтон алкӕддӕр. Нур дӕр мухур кӕнун газетти, уой туххӕй ма финсун, тугъдон адӕмбӕл фӕффинсун фулдӕр иронх куд ма уонцӕ, еци идеси ес. Ма сабурдзийнадӕ куд уа, Хуцау нин еуей балӕвар кӕнӕд. Кӕстӕртӕ тугъд куд ма инонцӕ, айдагъдӕр уотӕ киноти куд инонцӕ телевизорбӕл. Мӕхӕдӕг иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдтӕн Дыгуры районы, мӕ цӕгдӕр уӕхи хорз бацӕттӕ кӕнут ацы ерыстӕм. Уыйадыл ма уӕ культурӕйы галуан дӕр тынг архайы. Уыдон та се ргом куыд здахынц, радзур ма нын ӕй. Уымӕн ӕмӕ ды семӕ нгом кусыс. Алкӕддӕр е нур сӕ хӕццӕ бадзубанди кӕнун Габети Фатимӕ, Багометти Наташӕ ма алкӕддӕр фӕззӕгъунцӕ, скӕнун гъӕуй. Фал ку загътон, ахургӕнгутӕ фӕццӕттӕ кӕнунцӕ, фулдӕр етӕ кӕнунцӕ, ма кӕмӕдӕр уотӕ фӕккӕсуй. Мӕнӕ радзор ахургӕнгутӕмӕ адӕм ӕрбацӕудзӕнцӕ, рамарфӕ кӕнун фӕндуй. Гъенур Ирӕфи район ку цудӕнцӕ нӕ мӕнӕ, уӕд райони сӕргълӕууӕг. Лагкути Омар е загъта, транспорт сиди кӕндзӕнӕн. Фрайти Сослан дӕр е уотӕ расӕмӕ дзорун, горӕти дӕр мӕнӕ хеуӕн ку зӕгъон, расӕмӕ дзорӕм алкӕддӕр мӕ хуарз хӕлар лимӕн, мӕ ме мзӕнхонмӕ радзорун Къорнати Арсен ма син е дӕр транспорт цӕмӕй ӕрцӕуонцӕ сувӕллӕнттӕ. Ӕндӕр ахургӕнӕгӕн ӕхецӕн ӕрласун сувӕллон. Ма хеуони цӕрӕнбон дӕр берӕ уод. Кӕй зӕгъун ӕй хъӕуы. Ке фӕккӕсунцӕ, ӕндӕр ӕз ӕй кӕнгӕ аргъ цӕмӕй рацӕуа, уобӕл ба етӕ скъолати фӕййархайунцӕ. Дӕ ахургӕнӕг дӕр зӕгъӕ Рита Сосланбековна. Мӕ ахуыргӕнӕг уый мӕ цӕттӕ кодта Рита Сосланбековна. Бузныг ын зӕгъӕм уымӕн дӕр уыд. Уой дӕр Рита Хазбиевна дӕр дзӕбӕх ахургӕнӕг. Хеуон дин Ӕридони фиццаг скъола хуарз идтӕнцӕ. Ахургӕнгутӕ фиццӕгути бунат син зӕгъун ӕнгъезуй. Еристи разы исунцӕ алкӕддӕр. Уӕдӕ ныртӕккӕ нартиадӕй афӕдз расидтысты нӕ республикӕйы, зондзыстут ӕй, мӕ уӕ пълӕнттӕ ма ныр радзурут, уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут? Гъуддаготӕй ма ци фӕккӕнун, уоци идитӕ нӕ сӕ фӕккой кӕнун рагацау. Иурдыгӕй раст зӕгъыс. Уотӕ идидӕр ӕй. Уӕд алайнаг гимназтӕ сӕхи ӕрӕджы нартиадӕй азмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый куы фениккам, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр куы равдисиккам, уӕд хорз уаид. Цавӕр хъайтар сты? Иумӕ ма йӕ зӕгъӕм. Адӕймаджы ном ӕмӕ намыс хъуамӕ саджы цӕстау сыгъдӕг уой. Ахӕм егъау ӕмбарынӕдтӕ ӕвӕрынц ахуыргӕнджытӕ хъомылгӕнинӕгты рӕзгӕ удты Дзӕуджыхъӕуы Алайнаг гимназы. Цӕмӕй сӕ сабитӕн барой, уый тыххӕй ацы ирондзинады куырдадзы рагӕй дӕр ӕдӕрсгӕ пайда кӕнынц нӕ адӕмы энциклопеди Нарты кадджытӕй. О, фӕлӕ цӕмӕй ацы стыр уацмысы аппы мӕтӕлӕн бӕстон бамбарай, уый тыххӕй хъӕуынц фӕлтӕрддзинад ӕмӕ дунеон мифологиты тыххӕй зонындзинӕдтӕ. Сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ, адӕмон сфӕлдыстады стырдӕр хӕзнамӕ хъӕуы цадӕггай ӕвналын. Не скъолайы цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны, уыдонимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам Нарты кадджыты тыххӕй. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ алы кадӕгыл лӕмбынӕг ӕрлӕууӕм, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ мах скъолайы цы кары сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, Нарты кадджытӕ уыцы кары сывӕллӕттӕн фыст не сты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕр кълӕстӕм куы бацӕуой, уӕд лӕмбынӕг ӕрлӕудзыстӕм алы кадӕгыл дӕр. Зӕрдӕвӕрӕны мӕйы фынддӕсӕм бон Алайнаг гимназы ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Зӕгъӕм, фарон уыцы мгъуыдмӕ скъолайы алы къулыл дӕр бандӕгътой гӕххӕттӕй конд Нарты сӕйраг хъайтарты сурӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕткъуы. Нӕртон хъайтартӕн ныффыстой сӕ фарсмӕ сӕ нӕмттӕ, фӕткъуыты та хъайтарты сӕйраг миниуджытӕ. Абон дӕр уыцы дыргъ скъолайы къулыл зайы ӕмӕ ахуырдзаутӕ цымыдисӕй йӕ разы ӕмбырд вӕййынц. Сцӕттӕ йӕ кодтам уый тыххӕй, ӕмӕ хъуамӕ сывӕллон ӕмбара, цавӕр миниуджытӕй ӕххӕст хъуамӕ уа, уый. Ӕмӕ йын уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг пайда у. Уӕдӕ фӕсурокты гимназы цы алыхуызон къордтӕ кусынц, уыдоны дӕр тынг бӕстон архайынц нӕ хъӕбатырон эпосы ӕрмӕгимӕ. Джихаты Арнелла ӕрмдӕсныйады разамонӕджы ххуысӕй сарӕзта айчы хъузгӕй диссаджы рӕсугъд дыргътӕ. Мах кастыстӕм кадӕг Нарты фӕткъуы. Бафӕндыди мӕ скӕнын ахӕм фӕткъуы. Ӕмӕ ӕз бацыдтӕн ахуыргӕнӕгмӕ. Бафарстон ӕй, цӕмӕй ӕй скӕнӕн. Мӕ мын загъта айчы цъӕрттӕй. Хӕдзарӕй ӕрбахастон ӕмӕ сӕ сахуырстон алыхуызон ахорӕнтӕй. Уый фӕстӕ сӕ ныцъцъӕл кодтам. Нӕ ахуыргӕнӕг нын радта гыццыл фӕйнӕджытӕ. Гимназы театралон къорды архайджытӕ та сӕвӕрдтой спектакль «Нарты Сосланы балцыл». Афтӕмӕй республикӕйы конкурсы бацахстой фыццаг бынат. Фӕндзӕм къласы ахуырдзау Абойты Зауырбег дзы хъазы сӕйраг роль. Нӕ гимназы фӕсурокты фӕстӕ мах фӕцӕуӕм кружоктӕм. Ӕз равзӕрстон театралон кружок. Сӕвӕрдтам спектакль «Сослан тыхагур». Нарты бӕстӕй уымӕй тыхджындӕр ничи разындис мӕ йӕхицӕй тыхджындӕр райдыдта агурын. Ӕмӕ ӕртӕ ӕфсымӕр куы федта, ӕртӕ уӕйыджы, уыдонӕй хъавыдысты амарынмӕ. Ӕз та хъуамӕ фервӕзын кодта, ныззыдтӕн иуцӕстон уӕйыг. Мӕ йын бацамыдтон, афтӕ кӕнгӕ нӕу ӕмӕ разӕндзӕнис ахӕм лӕгмӕ дӕуӕй тыхджындӕр уыдзӕн уый. Зӕрдӕскъӕфӕн вӕййынц, алы хъомылгӕнӕг дӕр къуыри иу хатт цы фембӕлдтытӕ фӕаразы сывӕллӕттимӕ, уыдон дӕр. Хонынц сӕ ӕргом ныхас, зӕгъгӕ. Сӕ темӕ арӕх вӕййы Нарты кадджытимӕ баст. Зӕгъӕм, къласы лӕппутӕй исчи нӕртон ном куы хӕсса, уӕд алы Батрадз ӕмӕ Сослан дӕр базонынц сӕ нӕмтты равзӕрд. Куыд сӕрыстыр вӕййынц, уымӕй уый та цӕй аргъ у. Ахуыргӕнӕг зоны, цавӕр нӕмттӕй йӕ къласы, ӕмӕ йыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цӕст дӕр дары, зӕгъгӕ, дӕ ном, йе, зӕгъӕм, Нарты кадджыты дӕр ӕмбӕлы, ӕмӕ уый ахӕм ӕмӕ ахӕм хъайтар уыди. Уӕдӕ чызджытӕ та фӕбӕллынц Сатанайы миниуджытӕ райсынмӕ. Бӕркадкъух, 12 къӕбицы хойраг ӕмӕ фыдызгъӕлы ӕфсин сын цӕвиттон у. Нарты кадджыты Сатана у алкӕмӕй зондджындӕр сылгоймаг. Сатана Нарты аирвӕзын кодта хормагӕй. Сатанайы бынат нӕм ис скъолайы хӕрӕндоны. Ирон адӕмӕн балӕвар кодта ирон бӕгӕны. 2002 ӕртыккӕгӕм аз Цӕгат Ирыстоны нымад у Нартиадӕйы азыл. Ӕмӕ уый хуымӕтӕг фӕндон нӕу. Ирон удварн, ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ истори нӕ хъӕуы канд бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ адӕттын фидӕны фӕлтӕртӕм. Семӕ чи кусы, уыдонӕн Алайнаг гимназы мадзӕлттӕ хорз дӕнцӕгтӕ сты. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жанна, Гаглойты Артур, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Изӕррадӕн. Уӕдӕ уӕ хъуыдытӕ цы ӕрмӕг федтам, уый тыххӕй мӕ фӕнды. Тимур. Хъӕбӕр дзӕбӕхӕй еци гимназимӕ ка исаразта, уой цӕрӕнбон дӕр берӕ уод зонӕн Битарти Вячеслав Зелимхановичи рӕстӕги конд ӕрцудӕй. Ма хе хуарз иде, уӕддӕр кӕмидӕр ӕртиндӕсӕймаг скъола дӕр зонун, фал мӕн ами дӕнцӕг урок, ӕнӕ уроккитӕй дӕр дан дзорун, дзорунцӕ сувӕллӕнттӕ иронау, ма е хъӕбӕр хуарз ӕй. Кӕй зӕгъун ӕй гъӕуы? Ирондзийнадӕ си ке ес. Цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ дзы дӕхицӕн райстай, Марик? О, хорз у, мӕнӕ гыццылӕй ахуыр кӕнынц нарты кадджытӕ, уый сын хуыздӕр у. Сӕхицӕн ӕххуыс кӕнынц. Ӕнцондӕр сын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн Тимур ды нӕ раргом кодтай дӕ пъланты тыххӕй, фӕлӕ уый хорз у. О, мӕн ӕмӕ иу фӕстӕ та нын цымыдисагдӕр уыдзӕн ӕмӕ фӕнды ма мӕ зӕгъын бузныг, Абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг цымыдисаг рауадис нӕ ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бузныг дӕуӕн дӕр, Марик. Стыр бузныг. Дӕ цӕрӕнбон берӕ ат сувӕллонӕн ба устур над куд байгон ӕма аци передачи фӕсте. Хуыцау зӕгъӕд. Уӕдӕ мах та нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ фембӕлдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма хъуыды кӕндзыстут нӕ бӕстӕйы президенты раныхас спорт ӕмӕ физкультурӕйы тыххӕй. Уӕд Владимир Путин хицауады раз хӕслӕвӕрд сӕвӕрдта. 2024 азмӕ уӕрӕсейӕгтӕн сӕ 55% цӕмӕй се ргом спортмӕ аздахой. Ныртӕккӕ уал ӕрыгӕтты спорт ӕмӕ физкультурӕмӕ сӕмхиц кӕныныл куыст куыд цӕуы ӕмӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Айларты Зауримӕ. Де зӕр хорз, Заур. Изӕрты хорз. Стыр бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн бузныг. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды ныртӕккӕ ацы бӕрнон бынаты кусыс нырма дыууӕ мӕй, нӕ? О. Дыууӕ мӕй. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй де нкъарӕнтӕ куыд у? Тынг бӕрнон куыст у, ӕмбарын йӕ. Алы бон дӕр кусӕм фӕсивӕдимӕ, сывӕллӕттимӕ ӕмӕ махӕн уырыссагау куыд дзурынц, задача поставлена уый у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ архайой спортӕй, нӕ фӕсивӕд нӕ нуазой, дзӕгъӕл митӕ куыд ма кӕной, уый у нӕ фыццаг задача. Ӕмӕ уыйадыл мӕ фӕнды бафӕрсын, Фӕндид мӕ уӕдӕ ма уыйадыл бафӕрсын, дӕу иу хатт мӕ зӕгъын, цы ног бӕрнон бынаты дӕ, уый уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр ногдзинадӕй уӕлдай ма хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ дӕ алыварс цы адӕм и, уыдон та куыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дын кӕмдӕр мотиваци кӕй хонынц. О, О, ног бынат уыз мӕ царды мидӕг афтӕ зӕгъон, фӕндтӕс азы спортӕй архайдтон ӕмӕ афтӕ куыст фыццаг дӕн ахӕм бӕрнон куысты мидӕг. Ӕмӕ уый у мӕ бинонтӕ у мӕнӕн мӕ фыццаг мотиваци, мӕ сывӕллон, мӕ фыд, мад, фсымӕртӕ, хотӕ, мӕ ус ӕмӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дын уыдон та цавӕр цӕстӕнгас бадардтой мӕнӕ ацы куыстмӕ? Ну, куыдӕй зӕгъон, мӕ цуры сты иу любой ситуацийы дӕр ӕмӕ уый у мӕнӕн... Кӕдфӕнды дӕр дӕ фарсмӕ сты, кӕй зӕгъын ӕмӕ уый у мӕнӕн мӕ куыд зӕгъон, раст нӕ зон. Ӕвӕццӕгӕн ма дын уый сӕйрагдӕр у. Уый куы ауд. Дӕхӕдӕг дӕ спорты чемпион, уый адыл боксӕй, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ иу ферох кодтай, мӕ иннӕмӕ рахызты. Фӕлӕ рох кӕнӕнӕй нӕ уыдзӕн. Уый ферох кӕндзынӕ. Уый бӕрц азы спортзалты куы фӕдӕ, уӕд хъуамӕ ферох кӕнай. Ӕмӕ афтӕмӕй дӕр спортӕй куыд архайдтон мӕ профессиональный карьерӕйы мидӕг, афтӕмӕй дӕр сывӕллӕттӕн Хуысгӕ кодтам, ӕз ракодтон 12 турниры сывӕллӕттӕн боксӕй. Уый ма мӕнӕ куы хыл кодтон рингы профессионально уӕд. Ӕмӕ куыддӕр мӕ ног куыст, уымӕй дӕр мын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕххуыс кӕнын сывӕллӕттӕн. Мӕ уыцы сывӕллӕттӕй ну, арӕхдзынӕй боксӕй, борьбайӕ, футболӕй, теннисӕй. Мӕ дзы иу лӕппу искуы куы суа олимпийский чемпион, уӕд ма мӕнӕн ну, хуыздӕр ма мын цы уа. Ахуыргӕнӕгӕн, дам, хуыздӕр цы у, нӕ ахуырдзауты исчи хуыздӕр куы уыд. Уыйадыл ма, Зауырбег, хорз уаид бафӕрсын уый дӕр ӕмӕ цы ӕрыгӕттӕ ныртӕккӕ архайынц спорты, уыдон та сӕ цӕстӕнгас куыд дарынц зӕрдӕргъӕвдӕй? О, о, да, о, да. Уӕддӕр тӕккӕ гыццыл ахӕм ситуаци и, ӕмӕ нӕ спортсментӕ нӕ уадзынц дунейы чемпионаттӕм, Олимпийские игртӕм. Ӕмӕ уӕддӕр знон дзырдтон лӕппутимӕ, нӕ гыццыл боксертимӕ, кӕм тренировкӕ кодтон, ӕмӕ сын дзурын, уӕддӕр уӕ къухтӕ хъуамӕ уӕлейы дарут. Ницы дзы абон афтӕ у, райсом та иннӕ ситуаци уыдзӕни. Ӕмӕ уӕ куыст иу, бахӕрут, бафынӕй кӕнут, скъолайы дзӕбӕх ахуыр кӕнут, ӕмӕ тренировкӕ кӕнут. Ӕмӕ цыдӕр дзы уыдзӕни, уӕддӕр лӕг, или, ну, уӕддӕр лӕг, чызг, неважно. Уӕлдай нӕу. Уӕлдай нӕу. Йӕхи куы куы куса йӕхиуыл, спорты мидӕг, администрацийы мидӕг или кӕмдӕр нуайд, уӕд уӕддӕр йӕ результаттӕ уыдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хорз уаид нӕ режиссертӕ тӕккӕ равдисдзысты, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, куыд архайынц ӕрыгӕттӕ, уый. Ӕмӕ уыйадыл мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, хъуамӕ сӕхиуыл архайой. Куыд чызджытӕ, афтӕ лӕппутӕ дӕр. Уыцы уарзондзинад спортмӕ ӕнцон у, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Уымӕн ӕмӕ чи нӕ сахуыр и спортыл, нӕ, уый иу фӕстӕ райдайы цӕуын мӕнӕ цавӕрдӕр спортивон комплекстӕ ӕмӕ райдайынц мӕнӕ зӕгъӕм уырыссагау дӕр фитнес-клубтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕхиуыл кусын райдайынц, фӕлӕ сын зын вӕййы, ныууадзынц ӕй, ногӕй та райдайынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Уӕддӕр профессионалон спорт уый иу у, фитнес-клубтӕ та уый ӕндӕр у. Профессионалон спорт уый у тынг, тынг ӕнцон нӕу. Ӕмӕ уыцы бахатыркӕ профессионалон спорт дӕр цӕмӕйдӕр нӕ райдайы хуымӕтӕгӕй дӕр уал. Мӕнӕн мӕ профессионалон спорт райдыдта мӕ фыдӕй. Уый мӕ гыццылӕй мӕ рантыр-бантыр кодта, уый акӕ, уый акӕ. Мӕ уӕддӕр, уӕддӕр кастӕн ме фсымӕрмӕ, ме мбӕлттӕм ӕмӕ куыддӕр мӕ мӕ зӕрдӕмӕ бацыди. Ома дын ӕй уӕддӕр дӕ фыд бамбарын кодта. Алы спорт дӕр, ну, мӕнӕн у мӕ мнение, уый у фыдӕй у цӕуы, ну, хистӕртӕй. Хистӕртӕй. Фсымӕрӕй, кӕмӕн ӕй фыд, там, фыды фсымӕртӕй, мады фсымӕртӕй уырдыгӕй. Ӕмӕ ӕппындӕр бинонты спортмӕ мхиц куы нӕ уай, уӕд та куыд кӕй мын ӕмӕ нӕ уыд, зӕгъӕм, куыд бауарзын кӕнон? Райдай ӕмӕ бауарздзынӕ. Ӕвӕццӕгӕн ме бауарздзынӕн, нӕ уӕддӕр. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын, адӕм ныртӕккӕ ис дӕхицӕн сывӕллонмӕ, куыд дӕм кӕсы спортыл мӕ сразӕнгард кӕндзынӕ? Ну, уый ма нырма хъуыды кодтон. Уӕддӕр Ӕмӕ хер зӕгъӕм... Куыддӕр афтӕ ну, ну, зонын ӕмӕ дзурын, чызгӕн у профессионалон спорт, уӕддӕр куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дзӕгъӕлы нӕ зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ ӕз бирӕты фехъуыстон, афтӕ профессионалон спортӕй чи архайы, уыдон афтӕ фӕдзурынц, чызгыл нӕ фидауы. О, нӕ фидауы чызгыл, уый мӕнӕн у мӕ мнение уӕддӕр. Фӕлӕ гыццыл куы, ну, цалынмӕ у гыццыл, уӕд хъуамӕ тренировкӕ кӕна гимнастикӕ, йӕ зӕрдӕмӕ цы бацӕудзӕн, уырдӕм ацӕудзӕн. Цалынмӕ скъолайы ахуыр кӕны, уымӕ. Ӕмӕ Ирбаны горӕт куы райсӕм, ныртӕккӕ ды цы бынаты кусыс, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ нӕ горӕт, нӕ Дзӕуджыхъӕуы спортмӕ сӕхи куыд ӕмхиц кӕнынц адӕм? Гыццыл рӕстӕг, нырма чысыл рӕстӕг кусыс, фӕлӕ мӕ фӕнды бафӕрсын уӕддӕр. Бирӕ, бирӕ адӕм. Афтӕ фӕкӕсынц, дӕр мероприятие куы фӕкӕнӕм, От тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уӕддӕр ӕз куыддӕр мӕ царды мидӕг бокс йеддӕмӕ никуы федтон соревнованийтӕ бокс ӕмӕ борьбайы мидӕг. Фӕлӕ афтӕ цыдӕр соревнованийтӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ ӕрбацӕуӕм ӕмӕ афтӕ дис мын фӕкӕсы, цал сывӕллӕттӕ архайынц спортӕй райдайӕ дзы нӕ зон самбо, фехтование, тэквондо, шахматтӕй дӕр цас сывӕллӕттӕ архайынц. Мӕ уый у тынг хорз. Уый у тынг хорз, нӕ, нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ архайой спортӕй. Спорт у нӕ нӕ цард. Тых, о, нӕ тых. Стӕй ма нӕ царды сой зӕгъдзынӕн. Уымӕй дӕр о. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕддӕр, Зауыр, иу хатт мӕ зӕн ног бынаты кусыс, фӕлӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлдтӕ? Вӕййы иуылдӕр у зын тӕккӕ ног куысты мидӕг дӕн ӕмӕ мӕнӕн у тынг зын. Фӕлӕ архайын, ӕххуыс мын кӕнынц, махимӕ чи фӕкусынц, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, ӕххуыс мын кӕнынц нӕ хистӕртӕ, мӕ хистӕртӕ, афтӕ зӕгъон. Мӕ куыддӕртӕ, куыддӕртӕ Размӕ цӕуӕм. О, размӕ цӕуӕм. Бирӕтӕ хъуыды кӕндзысты, уӕддӕр ныртӕккӕ спортмӕ ӕмхиц чи у, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхиуыл кусынц. Фӕлӕ Германы ныртӕккӕ цы бынаты кусыс, бирӕтӕ нӕ хъуыды кӕндзысты, Германы ныртӕккӕ дӕн профессионалон, зӕгъӕм, спорт, нӕ цавӕрдӕр чемпион, фӕлӕ кусдзынӕн ахӕм бынаты ӕви нӕ, уый цӕмӕй аразгӕ у? Ды дӕхи фӕнд уыди? О, уый мӕ фӕнд уыди. Фӕлӕ ну, уӕддӕр спорт нӕ уыдзӕни дӕн. Ома спорт царды мидӕг ӕнӕ... О, о, уый нӕ уыдзӕни спорт. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц тренертӕ, спорт не на всю жизнь. Уый тыххӕй. Ӕмӕ уыйадыл уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ма хъуамӕ хъуыды кӕной. Райсомы бон хъуамӕ хъуыды кӕнай адӕймаг. Тем более, кӕд дӕм бинонтӕ хъуамӕ хъуыды кӕнай. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ дӕр спортмӕ чи цӕуы, уыдон сӕ мадӕлтӕм сӕ фыдтӕ куыд фӕдзурынц сӕ ныййарджытӕ, ома ӕндӕрӕй ницы хъӕуы спорт йеддӕмӕ, ахуыртӕ. Ахуыр фыццаг бынаты. Зӕ дзурын, дзырдтон, мӕ дзуры, мӕ дзурдзынӕн. Фыццаг бынаты и ахуыр. Ахуыры фӕстӕ та спорт. Уый ныхас дӕр дзы нӕй. Уый мӕм гӕсгӕ алы тренер дӕр фӕдзуры. О, уый дзӕбӕх тренер хъуамӕ афтӕ дзура. Фӕлӕ просто сывӕллон нӕ, нӕ бамбардзынӕ. Сывӕллон дӕр сывӕллон, ну, ахуыр бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕз мӕхицӕу ну, хъуыды кӕнын. Дӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Нӕ цыди. Фӕлӕ дӕ кӕм барын. Фыццаг бынаты и ахуыр. Иу фӕстӕ спорт, музыкӕ, кафджытӕ, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чи нӕм кӕсы, уыцы ӕрыгӕттӕ чи зоны, уыдонӕн та цы ныхӕстӕ зӕгъис, мӕнӕ спортимӕ йӕхи бабӕттын кӕй фӕнды? Зӕгъын, зӕгъин сын афтӕ. Фыццаг хорз адӕм ут. Хъуыды кӕнут, цы хӕдзӕртты рацыдыстут, ныййарджытӕ чи сты. Иу фӕстӕ уже спорт, музыкӕ, кӕмӕн цы йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый архайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг. Стыр бузныг, Зауырбег, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уыйадыл нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хъуамӕ сӕхицӕн исты зонындзинӕдтӕ райсой абон. Спортимӕ йӕхи сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы ӕрыгон лӕппутӕн дӕр, чызджытӕн дӕр хорз уаид ӕмӕ фыццаг дӕхӕдӕг куыд загътай, ахуыр, стӕй та уӕд спортмӕ дӕр. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр араздзыстут, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕуты, районты цы сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр цӕуой, не? О, да. Бузныг. Мах та фембӕлдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Выпьем ли за факт, если горлу помощь нам нужна? Выпьем ли за факт, родная? Выпьем ли за бакт? Мебельный салон «Рум». Улица Калинина, 79. Телефон 96 95 96. Компания «Асфальт Плюс» может принять любой вызов. Асфальт, тротуарная плитка, брусчатка, бордюры, все виды покрытия дорожного полотна, а еще благоустройство придомовых территорий. Мы можем все. Наши мастера готовы выехать в любой район республики. Качество гарантированно. «Асфальт Плюс». С нами дорога легче. Справки по телефону 8 928 928 56 26. В медицинском центре «Асмедикал» ведет прием врач-ревматолог Козаева Тамара Зурабовна. Занимается лечением большой группы ревматоидных заболеваний, среди которых заболевания соединительной ткани, системные васкулиты, ревматоидный артрит, артроз, реактивные артриты. Город Владикавказ, улица Московская, 50А. Телефон 28 99 28. Владикавказский многопрофильный техникум, расположенный по улице Зои Космодемьянской, 56, оказывает физическим и юридическим лицам услуги по предоставлению специальной техники. Автогидроподъемник, автокран, автогрейдер, экскаватор-погрузчик, бульдозер, тягач с низкоравным прицепом, самосвал, КАМАЗ. Также техникум оказывает услуги по проведению малярных работ, штукатурных работ, изготовлению металлических изделий, сантехнических работ, парикмахерских услуг, обработки текстов, обработки фотографий, слесарных работ, сварочных работ. Цены ниже рыночных. Контактный телефон 57 88 01. В ветеринарной клинике «Ред» для ваших питомцев предоставляется широкий спектр услуг. Хирургия, анализы, стоматология, чипирование, УЗИ, исследования, обработки и многое другое. Высококлассные специалисты найдут подход ко всем от мала до велика. Нам доверяют не только в нашей республике, но и в соседних. Цены и качество приятно удивят вас. Московская 42, дробь 1. Телефон 8 918 705 25 72. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Алчи нӕ йӕ фӕндаг йӕхӕдӕг равзары, чи нӕ рӕдийгӕ фӕкӕны, кӕуылдӕр та бафӕзминаджы ном сбады. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та вӕййы дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕстӕртӕ куы свӕййынц, уӕд. Ахӕм адӕймагимӕ ныртӕккӕ сымах нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ базонгӕ уыдзыстут. Уӕвгӕ бирӕтӕ йӕ нырмӕ цыма федтаиккой, цалдӕр боны размӕ интернет апарахат ис Дзӕуджыхъӕуы Гугкайы фырты уынджы кӕртытӕй иу ӕвзонг лӕппу йӕ сыхы ацӕргӕ сылгоймӕгтӕм фӕндырӕй куыд цагъта, уыцы видеоӕрмӕг. Уыцы хъуыддаг мах зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис ӕмӕ ӕвзыгъд артисты нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам. Уӕдӕ нӕ абон мах зонгӕ кӕнӕм Гуйты Артуримӕ, ӕмӕ уыйадыл ӕм ӕрбацыдис диссаджы рӕсугъд чызг. Уый та нын у Ханайты Милинӕ. Стыр бузныг уын. Ӕрбацыдтӕ уыды фӕндыримӕ дӕр. Дӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ сразӕнгард кодтай дӕхи фӕндыр цӕгъдынмӕ? Бафӕндыдис дӕ, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Бирӕ уарзын фӕндырӕй цӕгъдын. Бирӕ уарзын фӕндыры цагъд. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды дӕ йӕ сыхаг, нӕ? О, йӕ сыхаг. Радзур ма нын ӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сусӕггагӕй бакӕнӕм Зауыры, цӕмӕ гӕсгӕ, стӕй куыд арӕх рацӕуы цӕгъдынмӕ? Иу азы фӕстӕ райдыдта фӕндырӕй цӕгъдын, уымӕн ӕмӕ Тынг ӕй фӕндыдис нӕ цӕгъдын ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ гьер уӕ хӕдзары дуармӕ цы сылгоймӕгтӕ, ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ вӕййынц, уыдон та куыд зӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ? Тынг бирӕ уарзын. Ӕмӕ хорз уаид, ныртӕккӕ нын куы ацӕгъдис, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, чи зоны, ӕмӕ бирӕтӕ нӕ федтаиккой. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ацӕгъд ма нын. Уыйадыл ма нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты гыццыл чысыл видеоӕрмӕг ды куыд цагътай, уый дуармӕ. Уый дӕр нӕ равдисдзысты. Милина, рагӕй цӕгъды Зауырбег? Ӕмӕ куыд рагӕй, кӕд райдыдта фыццаг хатт? Иу азы фӕстӕ райдыдта цӕгъдын. Ӕмӕ кӕд афтӕ хорз цӕгъды, уӕд уӕ сыхӕгтӕ та куыд зӕгъынц, изӕры райсомӕй хыл нӕ фӕкӕнынц, зӕгъгӕ? Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Дӕхӕдӕг кӕм ахуыр кӕныс? 39-й скъолайы. Йемӕ ахуыр кӕныс? Ӕмкъласонтӕй ма исчи цӕгъды фӕндырӕй? Ӕз ӕмӕ уый. Ды дӕр цӕгъдыс фӕндырӕй? Ӕз дӕр заргӕ кӕнын. Заргӕ дӕр ма нын кӕныс? Ӕмӕ ды та куыд дӕ бафӕндыд дӕ цард ӕмӕ нӕ музыкӕимӕ сбӕттын? Мӕ мад дӕр музыкальный у. Мӕ мад дӕр цӕгъды фӕндырӕй, заргӕ дӕр кӕны ӕмӕ. Бафӕндыди мӕ цӕгъдын фӕндырӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕ мад дӕ сразӕнгард кодта, нӕ? Ӕмӕ дӕ бинонтӕй ма кӕд ис ахӕм адӕм, кӕй нӕ фӕндыдаид музыкӕмӕ? Нӕ дӕ хъыгдары музыкӕйы скъола? Ӕмӕ де мкъласонтӕ та уыд уарзынц нӕ уыдон дӕр? Ӕмӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ куы рӕмбырд вӕййут, зӕгъӕм, уӕд исты конкурсты хсӕн? Концерт абон абон уын Бӕрӕгбон. О, абон уыди мӕ 8 марта концерт, ӕмӕ заргӕ кодтон, уый та Цӕгъдын фӕндырӕй. О, цагъта фӕндырӕй. Райсом дӕр бӕрӕгбон у, мӕ ницы бацӕттӕ кодтат райсоммӕ? Райсом та Ахъуыды кӕнут абон. Хорз. Вода обязательно. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафӕндыди Германы ацӕгъдын уыцы изӕр? Мелина, Заурбег нӕ нӕ хъусы? Артур, Артур йӕ ном кӕны. А, Артур, бахатыр кӕн. Куыдӕй бафӕндыди Германӕй изӕры рацыдыстут? Ӕмӕ куыд ныхас бакодтат? Ныхас бакодтам, бакодтам иумӕ. Ма афтӕмӕй рацыдыстут, нӕ? О, концертмӕ рацыдыстӕм афтӕ. Цы диссаджы концерт сарӕзтат, уый нӕ телевизормӕ кӕсынӕн бирӕтӕн дӕнцӕгӕн уыдзӕн. Хорз уайд, куы рацӕуиккой адӕм дӕр афтӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ блогер нӕ ис ахӕм. Аслан Хударов. Хударти Алан. Аслан. Уый йӕ баппӕрста ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр интернеты тыгъдады тынг фӕцыдис. Ӕмӕ цавӕр цӕгъдтытӕ ма кӕныс? Дыгурон Ирон симд. Дыгурон хонгӕ. Цайдон. Курата тин у. Дӕхӕдӕг та? Что автор, автор. Ты дӕр автор. Эльбрус красавец, Цайдон. Лезгинка. Лезгинка сӕгъдӕм. Арӕх фӕкӕнӕм концерттӕ. ракӕндзынӕ? Гӕнӕн ис? Стыр бузныг. Цы диссаджы концерт сарӕзтат, уымӕ та хистӕр кары адӕм се ргом куыд аздӕхтой, Милина? Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, стӕй цӕмӕ гӕсгӕ? О, мӕ гӕсгӕ. Дзырдтой, куы фестут концерт. Фӕкодтой мӕ, ой, фӕкодтой, арфӕ, арфӕ нын фӕкодта, загътой уын Бузныг дӕм, ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг уын, арфӕ уын кӕнын. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъӕм, гыццыл тыхсгӕ кӕнынц нӕ уазджытӕ абон фыццаг хатт сты комкоммӕ эфиры ӕмӕ хатыр сын фод. Зӕгъын уын бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ Германы цы диссаджы концерт бацӕттӕ кодтат, уый пайда у куыд уӕ хӕдзары цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Чи зоны, ма сразӕнгард кӕндзысты, уыдон дӕр ӕрыгӕтты ма афтӕ рацӕудзысты. Уӕдӕ мах дӕр зӕгъӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕмӕ райсом та ӕгас бӕстӕйы бӕрӕг кӕндзысты рӕсугъд бӕрӕгбон. Уый бакъахдзӕф кӕндзӕн сылгоймаг цы хӕдзары ис, уыдонмӕ. Нӕ республикӕйы районты Дзӕуджыхъӕуы уынгты ныр дӕр фенӕн ис стӕм мартъимӕ цӕттӕгӕнӕн ӕхсызгон мадзӕлттӕ. Хъыгагӕн, алкӕмӕн йӕ бон не суыдзӕн бӕрӕгбоныл йӕ бинонтимӕ сӕмбӕлын. Дзӕвгар сылгоймӕгтӕ ныртӕккӕ ӕрлӕууыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы нӕлгоймӕгтӕ архайынц, уыдоны ӕмрӕнхъ. Нӕ хоты дзы фылдӕр архайынц куыд медицинон кусджытӕ, афтӕ. Уыдонӕй иу у ӕллӕгираг фондз сывӕллоны мад Хъалӕгаты Гаянӕ. Гаянӕй арфӕтӕ ракӕн бафӕндыд ӕппӕт республикӕйы сылгоймӕгтӕн дӕр ӕмӕ йын ныхасы бар. Хӕстон ӕмбӕлтты ӕмӕ уын мӕхи номӕй зӕрдиаг арфӕ кӕнын уӕ уалдзӕгон бӕрӕгбон ӕстӕм мартъийы номӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад, ӕнӕмаст цард цъӕх арвы бын. Сылгоймаджы амондӕй хайджын уыд. Зонын, бирӕтӕн сӕ хъӕбултӕ ам Украинӕйы хӕсты сты ӕмӕ ӕнӕнизӕй, уӕлахизимӕ уӕ къонатӕ куыд ссарой, ахӕм амонд сӕ уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд мӕ Иры зынаргъ сылгоймӕгтӕм. Стыр бузныг Гаянӕн. Уыдон равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Исты зӕгъын ма уӕ кӕд фӕнды? Райсом стӕм мартъиу. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд Радзур-ма. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Тынг раст. Царды хорздзинӕдтӕй хайджын, хайджын дарддӕр. Ут Бузныг. Дзӕбӕх ут. Хайджын ут. Арфӕ уын кӕнын. Стыр бузныг дын, Иринӕ. Уӕдӕ мах та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ нын ис. Бузныг, арфӕгонд ут мытӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Сымах дӕр афтӕ. Дзӕбӕх ут. Бузныг.